Yelɛeb s la pilote. Aya d la faute-ik akk aya Pokémon. Ass-a yewwi-yi-d ubrid, ah, usiɣ-d srid ar wexxam d-ǧǧan lejdud. Ay ar tama-s yebna-d ujdid, beddeɣ di ttewḥid, netta yufeg-as uqermud. Ah, a tawaɣit, zun ad taggayed ddunit. Ah, ur umineɣ ad taggayed ddunit, je pense pas. Ba, ba, ba. Ma yettmuqul deg-s meskin uxxam-agi. Wellah, yettɣaḍ, wellah. Meskin, ibedd am lexyal meskin, d ayen ǧǧant lesnin, d leḥyuḍ kan i d-iqqimen. Muqel kan. Wala ara ɛṭikum ṣaḥa tura, yeɛni, zik nekni asmi meẓẓiyit, nettsetḥi, nettefrigi ambar-nneɣ, ma nruḥ ad neks, nettarra-ten daxel tcekkart, tacekkart daxel n uyɣum, bac akken ur ɣ-d-ttwayem ara. À votre âge tura, si gambar-nwen ɛinani, ad tẓeddmem s ixxamen, normal. Oh, oh, oh. Normal. Oh, oh, si aql-ik kan a Mik Mik. Di tazwara, ini-d azul fell-ak. Azul fell-ak, anṣuf yes-k. Voilà. Bienvenue, how are you? Et puis nekkini mačči ɣur-k i d-ruḥeɣ. Anwa ar d-truḥeḍ ihi? Nekkini s axxam, lukan i d-tesliḍ, lukan i d-tesmeḥsiseḍ, teẓriḍ d acu d-nniɣ. Yeɛǧeb-ak le monument-agi, c'est un monument historique. Nekkini s axxam-agi d-usiɣ. Bon, axxam-agi inu, daɛni, pour finir vite. Axxam-agi inu, tazeqqa-agi n jeddi kini, i tzeqqa n jeddi kan gahla. Thudd. Thudd, eh ben voilà, d la faute-ik. Eh ben tura même wagi ay yetthuddu. Weḥd-i nekk ur zmireɣ ara ad t-bnuɣ. Tura keččini tbaneḍ d immigré, acḥal n wayra dagi? Ah, wa tmurt nekkini, tmurt. Tmurt. Ah, tmurt. Lǧerwa, ih. Voilà. Tura ilaq ad t-rreɣ c'est un musée, win ad d-ikecmen ad d-ikotizi 5 euros neɣ 50 alef, neɣ 900 alef, bac ad s-yaweḍ aqermud, bac ad t-sauvegardiɣ. Neɣ ma ad ihuddu ad wagi. Ad nebzer akk, neɣ ma fecnu-d taɣect, ad tt-npartaji, ad d-nejmeɛ is idrimen. Atnan lehdur ḥemmleɣ-asen sya. Voilà, sinon, voilà. Et puis tura, et puis. Ad nuɣal ar tidet. Oui. Tura d tafsut. D tafsut. Axi tekcem tefsut. Tekcem tefsut. Walaɣ di berra ijeǧǧigen, a sidi, iṭij yeffeɣ-d. Tayri tekmaṣa, lɛaṣafir yuzeqziqu et tout. Leḍyur ttɣennin. Xeddmen akk yeɛcuc et tout. Iwacu ma terẓeḍ aqerru-k aṭas? Lɛa, c'est vrai, s wanki yerẓa uqerru-k. Atan walaɣ-k-id ikcem-ik-id weswas, ur fhimeɣ ara ɣef wacu. Lɛa, c'est vrai. Axxam-agi yessufgen aqermud nekkini. Ad as-d-naf ixef-is i uxxam-agi tura. Ad d-nuɣal kan ar ssuq-nni n tefsut. Iruḥ, hay. Amek i s-teqqareḍ i tefsut-agi, as-qqaren-k i tezlit-agi-inek? Tizlit-agi, atan twaliḍ tura. Ad nexdem yiwet n taɣect. Tayri s teqbaylit. Ṣaḥ, tayri, mais bien le sentiment, hein. S teqbaylit. C'est bon, bien les sentiments. Bien les sentiments. Ṣaḥ, d'accord, d'accord. Les sentiments, nahni d-nini s teqbaylit. Ruḥ, ih, hay. Ṣaḥ. Hay, ruḥ ad d-tawiḍ taqejmurt, ad d-tuɣal. Ruḥ, awi-d taqejmurt. Hay, ruḥ. Aṭas i s-yennan iɣḍer-it zzman, ur yezmir i kra. Anda wiɣ aman, yani d ur llan, xas ma di ṣṣeḥra. Xas ma di ṣṣeḥra. Aṭas i s-yennan iɣḍer-it zzman, ur yezmir i kra. Anda wiɣ aman, yani d ur llan, xas ma di ṣṣeḥra. Tafat ma ur tban, ad d-seḥḥreɣ itran, ad tuɣal d tafrara, awi-d kan qqim yid-i, awi-d kan qqim yid-i. Aggur am t-id-ɣeḍleɣ, xas mi ara t-rreɣ, ad yeglu yis-i. Ad yeglu yis-i. Asennan ad t-megreɣ, teẓgem-tt-id ferseɣ, ulamma ḥafi. Ulamma ḥafi. Aggur am t-id-ɣeḍleɣ, xas mi ara t-rreɣ, ad yeglu yis-i. Asennan ad t-megreɣ, teẓgem-tt-id ferseɣ, ulamma ḥafi. Lehna am tt-id-afeɣ, am tt-id-ssiwḍeɣ, si tselt lxali, awi-d kan qqim yid-i, awi-d kan qqim yid-i. Tayri-nneɣ ad teftu, di sin ad tt-neẓẓu, ad taɣ yal tama. Ad taɣ yal tama. Leḥzen ad t-nenfu, lferḥ ad d-yejbu, ad d-yeḍwi timura. Ad d-yeḍwi timura. Tayri-nneɣ ad teftu, di sin ad tt-neẓẓu, ad taɣ yal tama. Leḥzen ad t-nenfu, lferḥ ad d-yejbu, ad d-yeḍwi timura. Ar zdat ad neddu, ad nerẓ azaglu, anda ma yella, awi-d kan qqim yid-i, awi-d kan qqim yid-i, awi-d kan qqim yid-i, awi-d kan qqim yid-i. Ad fell-ak yeɛfu Rebbi, a Dda Ḥasan Aǧrud, yeɛni, ad twaliḍ ikufan d yimawen, wama j'aimerais bien ad k-invitiɣ ad tesweḍ i ḥaǧa. Yeɛni, c'est un plaisir. Awal-ik n taggara, parce que lweqt yeǧǧa-yaneɣ, yernu ata ubandu, yettɛeṭṭil-d udfel neɣ ugeffur. Exactement, mačči ad fell-i yeɛfu Rebbi, ad iyi-yeɛfu Rebbi. Ad ak-yeɛfu Rebbi, semmeḥ-iyi, parce que wagi, axaṭer, fehmeɣ-k-id, voilà, iḥma ciṭ lmux-ik, mais c'est pas grave. Exactement, voilà, ouais. Smaḥ, smaḥ kan, yeɛni, voilà, awal-ik n taggara, mačči n taggara, kulli ḥal. Ubrid-agi, taggara n ubrid-agi. Taggara n ubrid-agi, ad sen-iniɣ i yimsefliden, s lferḥ ameqqran i d-rziɣ ar dagi ɣur-wen. Ad sen-iniɣ azul fell-awen, kul yiwen anda ma yella. U tanemmirt-ik a Mikmik, ar ass nniḍen ma yebɣa Yillu. Wacu ɣef, yeɛni, yeɛǧeb-ak lḥal, tu es le seul, yeɛni, yeqqimen deg umkan-agi. Je confirme belli akersi-agi, c'est un aimant, ijebbed-d, yeɛni, les personnes âgées, avec tous mes respects. Seg wasmi illa ciṭ lpisṭa. Ciṭ lpisṭa. Bṣaḥ, txedmeḍ coup d'état en direct ass-agi. Tu as fait un coup d'état, ay atmaten, a tiyessetmatin, neǧǧa-kent di hna d lxir, neǧǧa-ken di hna d lxir, yufeg-aɣ uqermud wis 18, nessaram tesɛeddaḍ yid-neɣ tiswiɛin igerrzen, ar tikkelt nniḍen, ma ur nemmut ara, si tḍeṣṣa akken qqaren. Ar tufat. Ar tufat. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga. Anda i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura d aqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.